Après les problèmes des mortels, voyons les problèmes des immortels. Notre quatrième sketch. Le titre est Ces destins implacables. Voici une fable qui se veut une illustration de l'éphémère et de l'accession des femmes au pouvoir. L'action se passe dans l'Olympe, le royaume des dieux grecs, dans l'Antiquité. Silence! Cessez vos bavardages de femmes. C'est moi, Zeus, qui mène ici. Pas pour longtemps. Et attends. Je suis le roi, c'est à moi de parler et à vous d'écouter. Moi, mon nom c'est Héra. Je suis l'épouse de Zeus. Mais j'en ai assez de l'écouter. Il commence à radoter. Je suis fatiguée aussi de supporter ces aventures avec les muses et les déesses du royaume. Zeus, si tu as quelque chose de nouveau à dire, je suis prête à t'écouter pour une dernière fois. Mais après, je t'annonce que je veux divorcer. Je sais bien que tu me trompes avec Artémis, déesse de la chasse. Puis, je sais aussi qu'elle te donne tous ces trucs pour satisfaire ses envies. Tu es aussi infidèle que moi. Qu'un homme trompe sa femme, il n'y a rien de plus naturel. Mais que toi, tu fasses la même chose avec des hommes ou avec des femmes, c'est un scandale. Tu devrais avoir honte. Moi aussi, je veux divorcer. Tu es trop longtemps avec la même femme, tu peux pas savoir comme c'est ennuyant. Moi, Oui, belle Aphrodite. je suis Aphrodite, déesse de l'amour. Je sais tout de vous deux. Je ne raconte pas d'histoire. Il n'y a plus d'amour entre vous. Toi, Zeus, tu faiblis, tu perds ta vigueur et ta virilité. Pour ta bonté, soi-disant morale, pour ne pas dire autre chose, tu tentes de séduire les muses et les nymphètes. Les femmes t'abandonnent, sauf les vieilles déesses décrépites. Et c'est certain que ça ne peut pas te donner ta force et ton élan. Trouves-tu que... Laissez-moi vous parler. Laissez-moi vous parler quand même. C'est vrai que je vieillis, mais le désir est là. Oh, que je voudrais encore attendrir votre cœur. Vous entendre chanter mes louanges et tomber dans mes bras. J'ai bien le droit, non? Wow. Narratrice. Le reste de l'histoire, vous l'entendrez en vers, parce qu'en ce temps-là, on parlait en rimette, et que Zeus, après tout, était une vedette, qui se prenait parfois pour Homère. Parle si tu veux. On va t'écouter, mais ça ne veut pas dire qu'on va t'obéir. Qu'on en finisse au plus vite avec tes lamentations. Oui. Moi, j'ai hâte de boire du vin. Et moi de goûter au lapin. Ça va faire un vrai festin. Bien qu'on me connaisse comme étant polygame, depuis trop longtemps, je suis privé de femme. Triste et déprimé, je ne me connais plus. Moi qui étais charmant et si souvent repu, grâce aux jeunes muses et aux belles déesses, plus jamais elles me ziotent,
J'ai perdu ma jeunesse. Comment pourrais-je encore savoir me rendre utile, redevenir un homme, redevenir agile? Je vous en prie, mesdames, rendez-moi un service. Redonnez-moi la force, ramenez-moi mes délices, ranimez ma chandelle. Donnez-moi votre avis pour que je redevienne ce que j'étais jadis. C'est pas facile. Moi, c'est à mon tour de parler. Je ne suis qu'une muse. Je ne suis pas déesse. Mais je ne voudrais pas accepter tes caresses. Tu es bien trop âgé, infirme et tremblotant. Les dieux aussi, hélas, subissent l'effet du temps. Moi, je te trouve ancien. Ta toge est démodée. Tes souliers ont peine à tenir dans tes pieds. Ta chevelure est sale, trop longue et mal coiffée. Ô déesse, ô mortel, tu as fait trop d'enfants. Ah oui. Ton outil périmé est flasque et féminin. Moi, je me nomme Déméter. Je suis la déesse de la terre. Tu n'es plus assez fort pour me rendre encore mère. Assis-toi, là. Assis-toi, Zeus. Je vais t'aider pour une dernière fois. Mais, laissez-moi, je vous prie, me reprendre. Veuillez parler plus fort, j'ai peine à vous entendre. Je me nomme Artémis. Déra, je suis l'amante. Oh, oui. Et elle me plaît tant qu'elle dépasse mes attentes. Abandonne, mon ami. Tu n'es plus dans la course. Trouve d'autres plaisirs. Recherche d'autres sources. Je te dis de partir quand il est encore temps. Rejeter, passer date, ni mari, ni amant. Oh. La vérité vient de se dire. Je me nomme Athéna et je suis la sagesse. Oui, ça c'est vrai. Je résous les problèmes des muses et des déesses. Toutes ici ont raison. Zeus, il faut que tu t'en ailles. Abandonne ta place. Laisse le gouvernail. Une déesse, sans doute, bientôt te remplacera. Ça c'est bien. Hélas, je te dis, elle aussi partira. Une femme? Puis viendra Jupiter. L'oracle me l'a dit. Cependant, un beau jour, il s'en ira aussi. Il sera remplacé par un nommé Jésus, qui régnera longtemps en prêchant les vertus. Un autre le combattra. On le nommera prophète. Je n'ai pas dit Mahomet. Nous dominera, nous les femmes, à coups de baïonnettes. Il soumettra les femmes. Les filles seront muettes. Il les tiendra voilées, cachées sous des manteaux. Les gardera ainsi loin du vrai, loin du beau. En attendant, mon cher, déménage tes pénates. Zeus, suis ton destin. Il est temps que tu partes. Mais avant de quitter, nomme ton remplaçant, qui saura être sage, aimable, intelligent. Et si c'était une femme pour faire changement, Bonne idée. Athéna ferait bien l'affaire un certain temps. Ça c'est sûr. C'est le pire. Puisque vous l'exigez, je quitte le bateau. Je reviendrai pourtant encore bien plus snoureux. Vous me reverrez bien dans toute ma prestance.
car je pars illico à la fontaine de jouvence. Je vous salue, mesdames, mes muses et mes toutes belles. Je reviendrai bientôt diriger ce bordel. C'est le début d'un temps nouveau. Bravo! Comme on vient de le voir, rien ne dure à jamais. Peu importe ce qu'on a, peu importe qui on est, il faut saisir l'instant, profiter du moment. C'est ce que je m'apprête à faire au plus sacré. Merci à ceux qui m'aiment et mettent en moi leur foi. Je saurai faire mieux que quiconque avant moi. Un dieu est mort. Vive la déesse! Vive l'éternel! Alléluia! Alléluia! Alléluia!